Мен Бисен Дайна Ена қызым 5-ші мектептің 1-ші бас сынып оқушысымын. Бақыт отбасынан басталады. Менің отбасым менің байлығым. Талай-талай өтті ау күндер алыс. Міне бүгін бізде үй-жай, ол да біздің парыз. Өз үйіміз бір отан береке. Қандай қызық бір қыдырсаң жан ұяңмен бірге. Аман болсын атанамыз, аман жүрсін бауырымыз, алыстағы аңсаған. Берік болсын босағамыз, отауымыз қосылған. Ең керегі тату тәтті болсын менің жанұям. Апады талай қайтып гүлдері. Алтын апа бұл менің, мені жақсы көреді, үйретеді, өлеңін етек айтып береді.